Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Badaayi barri neeka tattaahintinelle haytinelle Cafar ummateeyyi nagasseeni. Jibuuti baddalte bulliike taay sabbiili siin hidaysnah nammay balaca gabbaaco intah tan waanili arxib siine kinna saakot guxa intiki caalan dhagi wodhaqtki. Fuxa siin hinabbirehnanimi Eeraan ke Ameerika waqta hinan dhaaguy hokkal kaadu dagac cadih koore ke Ameerika waqta dhaaguy yoonah kaadu Itaaliya dabbohdhiinaay akkalah kaadu Sucuudiyaay darafik Itoopiyal tekke akke adheetan dowlad korooy hokkal kaadu illa xabor siin hinabbirehnanimi kaadu Cafar ayyuntih midhigi gangayo Doktor Jamal Cabdulqaadir Reedoh ay daadu waqta hinan dhaagu kallenku inki katay macanna. Yeeya naharaka nagasseemah Mansuur Saalimo. Asaa ka hinnenaha caalan dhagi wodhaqtik fuxat linohnanimi Eeraan ke Ameerika waqsiisaa katawayi Ameerika dowlata Eeraan abtahtan guguske saay ke saahasinnata caalam dowlakka ketil dukkutonuhu kuk tareesiya tama dhag badhaca. Yeey Cabdulqaadirow, gaddag yeey tama dhagi ka hedhaxatinaha yan dhaguy hununuhu Eeraan ke Ameerika ciibih tugaxtiki Cabdulqaadirow, tama ciibita aalsititah yanihi taba tugaxtiki Eeraanna wisarana dibliku ugusahtan tambaaruyu caalamal wisarana saayisna ugusah wisarana dowlat hinna inkinaha gaadilile wisarana baaru kulli kil dibliku ugusah ya xadduh wisarana tablinimi tumma bulu awaytanimi. Libnaan Xizballah, Yaman Huuti, Ciraaq yuni wisarana kulli kil dibliku garsinani mara cukultamih wisarana tumma bultitikin caalam wadulu tokkilih tugaxtiki ya Ameerika habbankina hilla xabuyimi caalamaka Eeraan wisaratan dibliku xaagadilte tuluk yabtana mala wisarana sini ilsi saar xuku tu kukta akin himi tokkili Eeraan tasa kutakil Ameerika habbaka wisarana diplomaasi dafinalli abenihin kil garsinihin yabala Eeraan keni fani ciibi tugaxtiki yaadin fadhintah nanu ciibi kaxnumannuy ciib ma fannay wisarana alfi caskari tarunni tikikinna ma kaadu fanti ma xafan harunni caskar karunni saay xaddulu kalali xaddulu wasnini kallu harunni ma koyahtiki Eeraanak wisarana ciib gunusan musabbata harunni caskar hinna iyana ma kaatonna tabsi illa xabuh kaadu taba Eeraan kaadu saay gunusat tambaaruyu dowlata kahtaninaha isi muddacinu baytan furwayta isi dowlatinu baytan furwayta tambaaruyu isi baaruyu kis cugana baaru saay daxarsa tambaaru takkimti caagitna kala wisa gaadilina wisarana disu sinih wisa distuur sinih hiya wisarana xaddu isi gaxisamtit ma fanna arxuku caddu isi tabaya illa xabuhu caalamaka Eeraan garsatan dibliku kuktaadin fadhinta iyanami kukta. Nalih biyahiya arxuku. Ye macnaha adu dhukko xaddu hina macnaha Eeraan lukiyaba arxuku. Eeraan lukiyaba arxuku. Daqti til haysa wisarana takkiyatan tableni iyanami kukta xeera hinan kukta dhayusi. Toho Eeraan ke Ameerika ka sugte lakattanim tonna kaadu Kim Jong Un dagac cadih koore habba taway Ameerika dowlataka mici farmo ne gufte yahni yan cinwaanaya Metro dhagih rexina bahtitan dhaakinni tokkel kaadu hununuhu Kana dhagih rexina kinni tama dhaagu bahtim dagac cadih koore ki tokkeli hununu farmo haddalini yan ayyu farmo ayyu yimete yan farmo hayyufti haddal yan dhaagu ma belele cinonuma laakini dagac cadih koore ke Ameerika fanliyani yan citti way tonna Eeraan kalah kaadu kadha citti way ken fanliyani tu hoggada katawaya Ameerika dowlata ka habba Donald Trump ruftole farmo neh rube taway neke ken fanala wagri walal tonna kaadu yekke suge hini yan wagri walal le dehni ke cimbisu kaadu niyali noh yani mitikin tokkeli dagac cadih koore habba Kim Jong Un iyem. Lakattanim tonna kaadu dabbohdhiina waqta hinan dhaaguy dabbohdhiinak Oroba fangedhatin dabbohdhiina Afrika gadhoonu Aziya gadhoonu Itaaliya badal rab dabbohdhiina dhaagu badhaca. Yeey Cabdulqaadir, ka hedhaxatana tu dabbohdhiina xagdi kaadu tabaya Itaaliya tikeki wo mal tikeki tu Carab baaruk Afrika kusarana Mediterane bada kununuhu dabboh garahni mariyahu hilli haniyan baaru bada fattani hiya mangum dabbohdhiinak tacabtin kaadu warsana tokkir tabah tugaxtiki moroton ki nammanum wisarana dabboh wisa badak tabaq suya marka itu Itaaliya dowlat tesidihi Itaaliya ka adda xagdah minister wisa Matteo Salvini illi warsi hinala asaki xadaha moroton ki nammanumu wisarana yesidini warsana hatu moroton ki nammanumuku dhifli kaadu mangumari kaadu agabu kaadu solimi hini kaadu disuin kaadu warsana. Tuti tugaxtiki tawaya dabboh aho garahni mari xagdi mangum xulana hinin baaru kadhan tacbisan kini warsana may ni baaru wisarana mamatina yeni hu marakadu madal cidana mabixtamaya illa xabuhu keni kabana wisi meni hadan bari xaki waqsisa kaadu wo mar wan abadal xabana mabixtay wo baaru ken xulsanan kaadu ken baaru xaalati len kin hasmxu ah wo sarna wo mari kaadu mangon ken baaru fana ligara mal kaadu yemi gen mi kama kacuku wo hasmxu ah tami sabbatala abana mi higim kin intali warsanamay. Taat tabana roki taban ki kona haddala mangumu dabboh Itaaliya fan xulani maraka Abbaanamih higgimatan hellaḥbuh. Wa sarna ay deqestat intan wa sabata gudet intan magaala baraki maltiki tuhtati fanah kiyye isḥessinih tawaya wa kin baaru kin gaḥsanah gidi inkar ken iskettinih kiyye baranimi aqaddusin. Tuh dabbuh xiina waqtah indagu lakattanim tonnah kaddu Suqudiya ke tirfik tellemu ciina do waqtah indagu okinni tuh arḥika tawaya Airbus sharikatah wadulu tawaya kadda macrad kinni benu sugenin Faransa lay tuh kaddu laḥtan kek pon takkeh titan kadda tayayiri Airbus tayayir kinnuku 1 milyarih dolaraha xaamaanamat kinni tawaya timmite tanin Suqudiya dowlatay tokkil katan bullenaha naharsin ayyamat kadda magon kadda macrad yaana arḥih tayayir elli bullehin cafayda kinni kadun yabili tokke sugte tanimi tokkil ka tawaya tu kadda macrad haddala Suqudiya dowlata 30 ke konoy takkeh tan kadda tayayir le Airbus kay tawaya bo tu 30 ke konoyku osussa haytihi 100 dudusuhu 60 ke kono tayara Airbus tayayiriki 1 milyar ke 400 milyonih dolaraha, milyard dolaraha xaantu waytaamat kinni tokkel kaduna Suqudiya xagih rexenani, Faransa xagih rexenani kinnuku tisiddigem. Tuhu caalam xagu sugtiha wa idalafe xagu fante benno. Darafe xagu sinin habdem Ethiopia waqtah indagu Ethiopia lakimalaha rokinnuku tekke sugteh tan ululukata Ethiopia ka Amharak Ethiopia ka candeh et abba kinni kaduna edde rabtemi tuh kaddu Sare Mekonnen ke kalah kaddu Amarar ka abba, naharak candeh abba Etmajor abba edde rabe, naharak ka Amarak killah abba rabe suge, cidin naharak ka tuh kaddu Bahar Dar tekke sugteh tan magona kinni, tuh magona gamadala tonna Addis Ababa la candeh abba tonna kaddu isi Sare Mekonnen kinnuku isi budalel suge hinekkeli kay xarasa suge hinih yannum igabat rabem diggoyseni, hokkal kaddu latrit hiyo suge hinih yan jeneral tonna kaddu kale kelimet suge ka tokkel ka cidinit kinni yabenimi, tuh kaddu hinki kaddu baado hafak ye xukumat fak madxu gabbaceh tan Billene Seyoum elit sidigenala dowlat koroh innah tanimik sugte akkera daddemi tokkel kaddu candeh socoltike kalah kaddu candeh socoltike ate tan eddake sayda xayre heddanke hittalli xattimaka tu dowlat koro tokkel xattimtehi, lakini agattaka Etmajor edda abba edde rabe, hokkal kaddu Amara kilili abba edde rabe, tuh hinki kaddu Ethiopia ka addala Ethiopia ka naharak ka Bahar Dar ka kinni tu kadda magonel akko sugte tanimi, hoggam ka tonna kaddu candeh abba edde rabe yanama Ethiopia ka Addis Ababa magaala intam mandar Addis Ababa kinni tokk yabenimi, hokka sakar kinni kutonna kaddu kar xennah cimbulu Ethiopia ka xukumat fak madxu gabbaceh tan Billene Seyoum xagu cafu xal abteh tan yabaggadak badxeh yan xagu okinne. Tuhu darafek sugte hawayel tebennamu rasi xagu. Rasi xagu sinin habdem saka hayro kinnuku agat sidi xamu agata hinki Cafara yonta hinki dak suge rabeh yan rabbaste hinih yan midig aydaduy tarikh kinni tuh kaddu gumcatti saku rabbaste yan Doktor Jamaladdin Cabduqadir Redoy Cafaraf ke caadah maxalaha mangum addunya xaytalla abe suge hinih yan Iya, toh kay mati bani ka bukkini ka toh video ni yergite si sidenimi, toh kil kadu ka ḥalsunan ha. Tamahama ka sidi ḥamul Qafar ayyonta hinki hinki dak sugeh yan midigi isi ḥakkigi kinni nahtic gumqata hay toh kadu Doktor Jamaladdin Abdulqadir Redo o kinni suku ganna 1950 ke bḥar kinni ka yoboke hinim miqdir makaftal Eritrea kay. Asaba dirka kay toh kal kadu Qafar af ke qadah wadulu sidi ḥamul kaddam kah maḥleh yan ganna giyoktene dimis ke Redol yadegen fera Qafar af fera Qarab af kutbe warahtene gamadala Latin fera korsanama kaddam kah maḥleh hiniyan midigi tenehi tokkel kadu suku naharti gumqat kinni kadu biyakat rage gamadala isi ḥakkigemi Ethiopia ka Addis Ababa rabbasite Hawash magala kinni kadu kobor kak elle abenimi, Qafar ayyonti ka sidi ḥamuk hinki ka kobor daka dengele hiniyan kobor kinnihi. Tokkeli nanu walak raqen maya yayseh yan dagu kayay dadu kadu neh gabbaqu wonna hinna maya kadu yayseh hiniyan dagu neh ayyonte yafaqu kadu massaha ninnah gajintahtenim kadu Qafar ben ayyutik Qafar fih fantena saqalaha enewiyah yan tobokoyta Qalwan, Saqal Qalwan Burhan kinnihi, alo, Qafar ben abba enewiyah. Alo, salam alaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Iye, marḥaba, naharaka maskadil Saqal Qalwan Burhan Qafar ben eddah Qafar fih fantena saqalawu, may bal qagga baqih wanili arḥibey kokinnahay, arḥibey kokinnahay, asa kohennenaha, may bal qagga baqih wanili edde yabnahnanimi ganna giyo Doktor Jamal Abdulqadir Redo aydadu o kinniki, mango mittali habtenimi kaqsemuku, kay aydadu maḥaneh tafqe. Wallah, Abdulqadir, Gamaladdin, Doktor Gamaladdin Redo, aydadu maggunumu kay aydadi, inki bari baqutmi aday. Abba inki manulu anfaq lille, anu kaha banna Qafar ab tama, ab faciliyanin tan adxuksami taqsugeh yan muyusi nama abina ay bulle, bulle. Tokkeli Gamaladdin Redo, kiru kibboku, ka elle argeni Gamaladdin Redo maya usuku Gamaladdin Abdulqadir Muhammad Redo. Uy, liggidaka 1950 ke bḥaraha. 50 ke bḥaray November saka 10 ke bḥaraha, yoboke miqdir badafa elle yoboke. Abdulqadir Redo, Jamal Abdulqadir, Jamaladdin Redo, doktor kinni baritto maggo kelebe. Immo baritto labinna kaka, abne kaka serreda u kaka labne mili. Usuku ne kiyyemi anu immo naharti dasa elle bartimi ragali badda. Ragali badda ka tokke ki tohuk lakata lihada elle bartimi Kiqum magala kinni tohuk lakata Asab qube hiyye. Affara dasa fayyata barittoku Asab ke Musawwaq barte. Fayyata baritto ella beni Kaddah tan, kaddah yan iskuulu Senegal minged, minged, minged deqcitah yan iskuulu kaddah barittu fayya taqabe. Toh lakataa Jibuuti yeme. Jibuuti kah yemeteh, Jibuuti daffiyu hinne, Jibuuti Qaahira garan gidah yemeteh. Elle yemeteh yani kini toh 1969 Gabuutili Qaahira garoh elle meetekkeli Qaahira laqsa badiiqceehi, Qarab ke kaddah rabsaseehi, garu kah bexeehi. Tokkeli Gabuutil taamiteh ya, Safornees taamiteh. Safornees tan takkineki abba raba kah baaheni raba helle. Mudir Qasab dure, Tohut dure waqti hay Jamal Addini gehlot yufkuneh. Tu gehlot alfi Kon abbeh. Kon abbeh, hayye. Naga, naga kon abbeh, hayye. Tokke kedde yufkunani hanin gehlo kenta bisse Somalia fankelleyteh. Somalia ay Isaaq tabeni yenihi. Tokke Jibuuti kaadu labahatti geddeh, kay ashaaba, Dinis Reedu ke kaallu kanukuy, Muhammad Said kaallu kanukuy. Inti Somalia ka wasana rahala migaqleh yan dabbala sugehi yan. Kaddah barittu ella beni harbi barittu kelima gom elle barte. Hayye, hayye. Ideseh feera, Afara fihi. Hayye, Afara feera, hayye. Haddi hiyyat elle malsenimi tu Somalia. Tokkel ta, to video lu sugin akkel, niki gacimat matamni okkalha. Wo akkel yehenimi, Afara fi feera, Latin feera kinnuku, bugut Somalia lgahteh, ubka Jibuutik idse madbah dalabteh, Andorra Ethiopia labte, Ethiopia Afara ka kalabte, yani yeheniki, tote dukkun hendehey. Afara fi feera, Latin, Arabi fi feera, Latin feera le korsinini, aydaadune, dukka. Alo, koma, Afara fi feera? Yey, wo, toti hat waxti kina, wo Somalia gareni gamadala, Afara fi feera, Somalia bugut gahteh, ubka Jibuutik idse madbah labte abte, yani yehene, wo kal kaadu, Andorra Ethiopia Afara ka kalabte, yani yehen. Lux, lux, lux ne video la wakkel. Edda kedda elle tabeni hanin gurra wakkel haseni. Yey. Tarwen deqcitah yan gubu elle, tubakin tama feeray, itta luk malis henihi, kalamat haddis henihi, gabam feeras luk henihi, sarrana takkel bukuhu tokke kelle duren, Jibuuti ellen debbeni kedi, idse hangara wala bukul gaxsana mati meteni, namma buku yebelele, yabtira kibu deqcita buke, ina si barittu deqcita buku, kak yebelele, tokke kwadirne garuhu, nanu cimbo, indaha tahella nukene, tokke elle baritnimi, to buku bira kananu Afar feera, hayye, hayye. Kamaladin Reedu tu gahteki, maggo Afaari gabsuge numuy. Magga fatiya baksuge, dibuku, Amharaf ke, Arabaf ke, Tigre haf hinneya, Faranse haf ke hafsuge numuy, Ingilizi haf kinna nagaya, badda kakuluksuge. Yan numuy, Tilyan haf kaadu ya baksuge, Somali haf kaadu nagaya baka suge, iyan. Yee hay, tawa yee hay, Afara fi feerah maxalaha, Jibuuti naharak kayyannaha, Somalia bugut gahteh, ubka Jibuutik idse madbah addalabteh, wo kal kaadu Andorra ke barha, Ethiopia Afara ka kahdalabte yeheniki, wo kal kaadu, isin ittalle habteni tanenimiki, makkalah kaadu maxane kasisa, kashitu da. Yee ya, nani wallaha. Ittalle habteni tani hawweno way taana way ittalle habteni tani. Kay waday Muhammad Kamili, Doktor Abbate, Dinis Reedu, Hasan Dalgay, numma utugluk taamitamin, ina harsi huraya, nanu, illa habu, laki, dalina hisabah tan hura utugluk taamitami, nanu usuna ben taamaha, aydur rusule maraha. Nannu maxa Afarpen adda yemetemi, Afarpen haajidi sarrabu duma tulle ubise yenenna edde abaksunimi. Gamaladin Reedu hasbi kiucemihi, symposium kwadirillaha, Afarpen ubkat gabay segelle. Afarpen kaway kaksugemi, président d'honneur suge. Hayye. Konna bas ala suge. Yey. Hayye. Sugehi maxa wakket kahana matka bahtemi usu kabeh yan taamaya mumaddi kelleni Afar itla takke Afar ya amurinki. Tobben muy taarige muy naharsi foro elle garinani kelle afke aadaka. Luk suge muy ina baya talana fadinta. Ina yani minanu kahnannum arxukan gahella sugenum. Kekkeksay. Maxaa Jibuuti elleenee keenih kel curreetak nahaarak maggotaamumi abeh. Maxaa dibuk gabah feerah hinnay gad daaceh kaadu, gad gineh kaadu, yaani journalist kaaduna, kaaduna. Sax. Sugeh. Sugeh. Maggo gaditti, gineh maggo ramsusit gabah issegelleh. Gina yi baacoy, yan kaxissi gad haytenkay. Dimtolle argeni ketsay siddigem xabl sacaada. Iya gad heenumuy. Num qalbi feerih heddaasalle, mallo issitak malaka balle. Kaaduna, iyyenumuy, kalle gabla karwaayetala, maggo gaditti. Hii akkeli cundaaneysi, nummaha, tuka kattabbukuy, kaskas beetakay, arsas luk sugeh yallu. Kan naggeyo. Kenne. Tohuk lakata maxaa Xabasha, Dargum meete, Dargelli meete, Milis Zinaawi baaru meete, keenulluk mabliteeni. Ayye. Mablok garaaka Ethiopia illi gaxe keli Darguku canda felenum. Yekke siyaasanum. Yekke. Yekke tokkel kaaduna sinam farem ittammea, maggom dece, maggom taamite. Asaakuna Cafar rakaakay mohoodol. Dumaak taam, usuk taamite sugeksa asaaku mohoodol. Ummam mari ahni mohoodol. Iyyah falma. Gari kahkalama. Usuk haddise yan mohoodooday. Cafar ayyunti Ethiopia haddal yakkeh gideh iddiga dibuk suktenkay. Dargi elle tiddigille xasbi telle cule. Mili xasbi kah geddiyeni baaco magittakke, baaco mannan sani kakiyyennumu yeni. Cafar ummat magittakke kakiyyeni, kakiyyeni yeni. Ayye. Numu. Kasuloytay miri, kasugen. Ayye, ayye. Yaabit, yaabit, kuna be. Geography heddiyan, mohoodo, baaco mohoodo heddiga. Intinah tubbarito, kakuluk suge, Qaahira kah garam kulak suge, mita geography, geography, nagay dadde sami fayli. Sarrana, philosophy isih barde, philosophy Amhari feeras yuktibenumu, Ingiliz feeras yuktibenumu, philosophy kaaduna gaba yessegellehi, yeyderrehyam, midhigiyi kutbaabe. Gamaladdin, Doktor Gamaladdin Reedo, akah yanim. Sarraka, tan Cafar le tobo kekkeli maggonne xate, akaala faktuye, labha xate, Xabasal, araxaanamat. Timeeteni, yanaga yelle, maggomul kakak xabne. Abba hayneni kakak xabne matanay. Gamaladdin Reedo, diifohlido, ellenan galehnan kibaalaya. Ahin kay fanbayn wayna, ahin kalluk nabal wayna, kakad xuk sugnehnam, midhigi, ne cambala kay kaaduna, waday inah naluggaxaye, ahin kan nahaba, ahin kan nahaba, ahin yagitaaba, af tannal yayse, tannal dadrita, umma mara, mara xabteeni, mara mara yoysina. Inkih talluku, ummata inkih takkemi, ummata inkih debeya, ne kadxuku, toku ikinniyehi. Tonnala, kasloytaya, sissikane, cilisuku, dusohyan, umma bulu, luk suge, kinni. Yey, tohuk tonna kinni wacdi, waarlem inki Rabbi suk manggum abeh, manggum abeh, aydaadi waadulu sidi xamul inkih kah ellos mactaanihin aydaadi kakak raacihinihin gannaggeyo kinnuku, usuk, isi xakkige rabbaasite, laakini kay waday raacte heddey, diimis, raace kalah kaadu manggo socolti Ethiopia, Eritrea, Jibuuti inkihini wacdi, kalah kaadu cundohora kaadu tani, isin kaadu tanini, kalah haahay. Away, raacehinihan maray Cafar afke caada, ayyunti waadul sidi xamum xalas sugge raacehinihan. Raacte hora haahay. Away, kulli ku yabbeni mihtaagaha, farmoh xanta, farmoh xanta tursa. Wallahi, farmoh. Farmoh takkey Eritreay, takkey, Samray, Gabuuti, nummaha Gamaladdini, inki hansa kadduk sugne, usuk haddise yangi talgira sugne, dibuku feeray he, hinneya kafka kattabbuku, tam tak sugne numu. Tasaakuna usuk haddise yangita, italluku, lisa culti takkay, ni hora takkay, ni cundo hora takkaya. Tohka. Cafar fi feera, Gamaladdin, ille abulak sugge, nacaada, usuk ille abulak suggu, iyyeh yelin naggiraka, ille taamitnaya, iyyaanam keni kale. Kaadu kenay siddigeni nanu ataman ke konayru haddasa kay seemataha, Livre d'Or yanahay, Livre d'Or, Cafar Pen il fakenno. Tohuk laka, fakenno, baaru habbateexenno, banaasi malakateexenno, ummat inki kahamaatele, Gamaladdin ereggaha mari, Illeh dehenim illeh kiiswah yana buku, dahab buk, leqesta buk faknam fanna. Kadda hayneh, tawa kiddima gaba kalana gide kiddima haddatanu kabanam hinna kiddima ahbera gadenno, wo kiddima gaballe kallah nadure keli toli berdor fakenno, kalah kaadu Muhammad Yusuf Gaddaaci illeh taamitah yan, kay kitab yani, kay kitabay. Ay sanam malsi, beleliciyyek nam malsi kakraaci yan kitab yani, wo kitab kaadu na sissikukku, na beleliciway yani. Dagana, ikla takki Qafarah kaaduna, inki cullah, ay Gamaladdin Reedoh raatala, Qafara feeral taamik ittaamaka inkih gennam faddintah, faddikintah, iyyarama, ta tursahan tobo koytaw. Gaddagey, sacal Calwan Burhan, Qafar been eddah sacal kinnel suktetenimi, tuh kaanay, nanu kaadu ninni cadak kaadu, usuku yedegen marak, saaku Jamaladdin Gannaggeyo, Doktor Jamal kinni, dubuk sibulak rabe heni hannum hinnaya, sidi camol inkih tana yuntak rabe heni hannum kinni, inkih kas, inkih rabe heni midik kinnihi. Saaku Jamaladdin hannumuku, dumah yan saaku, Afrikah mirig rabah heni wacdi iyyan marxutanihi. Afrikah inki mirig rabah henimi, kituba kibu kerrig cararih gide. Yani marxutanihi saaku, Jamaladdin Rabi Harrabi kituba ka kibu kerrig cararih. Mih masalah niktani harxem fura macnaha Qafarak intiq sukte, namara sukte, namara sukte Qafara fagay, asaaku usuk rabe wacdi, Qafara dite racti, Qafara fa, caridu raci tambulle harxem furamay. Tuh kalaha usuku yabti raki bukak yan buk yuqtube yan saaku, wo bukuku naharsi wisarna Galili, yaba gubal yuqtube henimi, maysakamak gubala, yama, Qafara fa, Qafar baadul, baritto ke taamahaf yakkemi, aabbu kabaluk rabama, yallak caagita. Yani mi cangara, tuh yabti rakibuku, naharsi Galili, maysakama elli, maakamalle kumiha yuqtube hen arxala, gubala, tama cangarakak marxutanihi, macnaha ta marxubbay wa tam faddintah yan ma habto, gabarabta habto ractah yana hay, ta saaku Jamaladdin ki mangu habto racti wisarna Qafar, afinnaya, awa cawlan karosinnaha, geography wa dulu cusuma xammay majallata Ethiopia la cusi hori yabci xiltamaya. Tuh majallataka, kulli baaru takki gideki baaru geography xaadu karta xaadulu, issi Galili ki uqsigi, mangu mellaqta uqsigi. Philosophy tu waxti kaadu, philosophy kaadu ka uqsigi, Calwan kaadu mangu mirig uqsigi. Issi nabsi, issi bixsi heni, usar issi barsi heni mirigi, wasa macallimi tu farwe hiya. Jamaladdini issi luqsigi hen baritto kaadu, luk mara bidna kaadu, mangum xabi harxihi, mangum ni barsi xabi, mangum kak barit ni racni. Kah yanah kaadu, Jibuuti mate wacdi kaadu, Qafar been xaddul kaadu, ni fanatenen tuwe kaadu. Ni fanatenen tuwe kaadu, ni fanatto dexi. Kaadu taama, kaadu axdaf bisu beenu kaadu, abnam faddin taamal kaadu, ni farriniki, fayu ni yexeki mangumu, ni habaqsugi harxihi bisu kaaltam ay, wusarna, Jamaladdin xaagidi haydaadu kiti Calwan, ni warsi hiya, oh, bisu maha yanamaya, kay aydaadu yabnu, ana ked kay aydaadi kaadu, inki barat kaadu miyan burcamaya. Kay nina kaashala beero bar kaadu naharak, daday furtah wane kaadu baahenno, kaadu afke feero wane kaadu baahenno. Ta saaku mangum Qafara feera kutubi xaddulu, ta saaku akademika ka bixsinik. Hinama kaadu biblioteca Qafara fi buuk yankatikek. Hinama aksara buuk yuqtube yankatikeki. Qafara fi aksara kalanki warakatah gaxam inkinaha. Jamal abihan ikraroki ikummu taama kinnim sabbatala. Jamal rabihim Jamal taama ractihi, Jamal mara bina waaraha harxem furmanu. Gaddegeyyo sacal ma ko Bakrit Mansur Salim wuy, tuh kaay nanu kaadu ninna fakinnah maha, yalli ka raxmate ay kak raaci heni han burah maraha, ahali wadaya hinkih yalli dicke gidmi, iman ke sabrixa, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun nahay. Abuk sute blosteni ma balcagga baaci huwani kinni, ne katteni min gaddegeyay, ana calli wa inna ngorfime kuraca. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.